Tzolok sa' li Santil Hu anaqwan. Jun sahil ch'oolejil cho'q aawe sa' laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan ka'in wank jun li ak' tzolom cho'q qe. Ut li xjolomil naxye chi jo'ka'in, Li diezmo a'an li jun sa' xlajeetqil. Re naq tootzoloq chiru li kutan ka'in nakutaw xkotzb'al aawe li hu Génesis, capítulo 28 ut versículo 22 naxye qe chi jo'ka'in. Li pek a'in li xinxaqab' cho'q loq'laj eetalil a'anaq rochoch li Dios. Ut chixjunil li taak'e we tintoj aawe, at Qaawa', rik'in li xlajeetqil li k'a'ru we, chan laj Jakob. Jo'kan tz'aqal, yooko chi aatinak chirix li jun sa' xlajeetqil. A'an a'an li nak'ab'a'imank diezmo. Naru raj naqaye, mare wank junaq li qajun sient, lix diezmo li jun sa' xlajeetqil li jun sient a'an li lajeeb'. Wi too'aatinaq jun sient Quetzal, lajeeb' quetzal a'an lix jun sa' xlajeetqil. Chirix a'an yooko chi aatinak anaqwan. Ut kapun naq yooko chi xyaab'asinkil li jun sa' xlajeetqil? Nawataw xyeeb'al aawe naq sa' li Santil Hu, sa' li hu Génesis, capítulo 14, versículos 17 toj sa' li 20, naqataw jun li esilal. Yooko chi aatinak chirix li hoonal naq laj Abraham kisuq'i chaq sa' li yalb'al luhej Chixsumenkileb' ru jun ch'ooleb' li awab'ejeb'. Ab'anan li x'awab'ej re li tenamit Sodoma kixkanab' naq laj Abraham kixk'am ut kireechani chixjunil li botín de guerra nak'ab'a'imank li k'a' re ru li kireechani chaq sa' xb'een li yalok a'in. Ab'anan laj Abraham ink'a' kixk'ul. Ut chixk'atq a'in, laj Abraham kixq'artesi li jun sa' xlajeetqil re chixjunil li k'a' re ru wank re. Li esil li naqataw sa' li hu Génesis 14, versículo 20, naxye qe chi jo'ka'in, Ut laj Abraham kixk'e re li xlajeetqil chixjunil li k'a'ru wank re. Ani aj e kixq'artesi? Wank jun li poyanam aj Melquisedec xk'ab'a', rey re li tenamit Salem, jun li sumo sacerdote li yoo chi k'anjelak sa' li hoonal a'an, ut laj Abraham kixk'e re li jun sa' xlajeetqil. Laj Pablo naxk'ab'a'i ut naxyaab'asi laj Melquisedec jun k'amok wi' chik sa' eb' li raatin li Dios sa' li hu Hebreos. Ut taqak'e reetal sa' li jun k'amok a'in. Hebreos capítulo 7 ut versículo 4 jo'ka'in naxye qe. K'ehomaq reetal li xnimal xwankil laj Melkisedek, xb'aan naq li qaxe'toonil yuwa' Abrahán kixk'e li xlajeetqil li q'axal chaab'il kireechani chaq. Jo'kan tz'aqal kixq'artesi re laj Melkisedek. Jo'ka'an naq sa' li xb'een sut naqataw sa' li hu Génesis capítulo 14 xyaab'asinkil li jun sa' xlajeetqil ut naqataw li hu Hebreos Xyaab'asinkil jun sut wi' chik li jun sa' xlajeetqil. Ab'anan, li qawa' Pablo sa' li hu Hebreos naxk'e xkakub' li na'leb' a'in ut naxye qe chi jo'we. Relik chi yaal naq eb' li ralal xk'ajol laj Leví li neke'ok cho'q aj tij tento sa' xb'eeneb', jo' naxye li chaq'rab', xpatz'b'al li xlajeetqil li xmayej li tenamit. Li Dios kixk'e li chaq'rab' naq li xch'uut laj Levi cho'q rehaqeb' li jun sa' xlajeetqil. At inraarookil, laab'oqb'al chiru li kutan ka'in. A'an naq wan jun chaq'rab' re xq'artesinkil re li Dios li jun sa' xlajeetqil li k'a' re ru li naxk'e qe. Nawataw xyeeb'al aawe naq xq'artesinkil li diezmo moko ka'aj ta wi' re li tenamit Israel, moko ka'aj ta wi' reheb' li tenamit Judio. Toj maji' wankeb' li tenamit a'in naq laj Abraham ak yoo chi kan chi xq'artesinkil li jun sa' xlajeetqil. Jo'kan naq a'an a'in jun k'anjel xaqab'anb'il sa' xb'een chixjunil li ralal xk'ajol li Dios. Jultikaq aawe, li jun sa' xlajeetqil a'an re li Dios. Ut anaqwan, jo' ralal xk'ajol, jo' xtenamit, jo' xjunkab'al, naxpatz' ajwi' qe naq tqaq'artesi cho'q re li jun sa' xlajeetqil li k'a' re ru li naxsi qe. Li Dios chi'osob'tesinq aawe, tatwoyb'eni sa' jun chik li qatzolb'al.